naye mmwe nga tebannakwata aliyo mwetegereze omusajja mulalu. Guys, omusajja mulalu era kiteekeddwa okuba nga Halima alina ebyama bingi nnyo by'amanyi ebikukusiddwa mu eno famire. Waliwo ekiri emabega wa famire eno. Halima bannanga ateekeddwa okuba nga abadde asula ku kizibu. Omusajja mulala ebyaddala ono gwa wakana genda ku akaunti y'omusajja mulalu completely. Omwana ono ateekeddwa okuba nga either ayina by'amanyi oba nga ali lubuto nga akasajja kamukwata nga kakati engeri y'okuzikiza bwonna obujulizi ne byonna eby'ekisiro ebadde bikolebwa ku Halima bayina kumutuusaako bulabe oba kumutta. Bannanga omusajja mulalu Halima yeetaaga justice kati tasobola kudda mikono bayina kumutuusaako bulabe oba kumutta. Bannanga omusajja mulalu Halima yeetaaga justice kati tasobola kudda mikono. After seeing this training video of a girl called Halima who's been working in Saudi Arabia, and this is my question, let it go to our government. My question is, we do medical checkups to our sisters before leaving our country. And again, they do also another medical checkup when they're in Saudi Arabia before even starting working to confirm whether what we did or what they did in Uganda was right. But my question here comes, do we get some medical reports or some medical records of their bosses before starting working with them? Again, do we get or do they have a chance of looking on medical reports or medical records of their bosses before starting working with them? Because like seriously, some Arabs, they look not to be fine. They look not to be fine. And immediately after seeing this video, I was like, oh my God, this man pretending to be a boss of Halima looks not to be fine. I myself, he looks mentally to be not stable. So, before judging our sisters who are escaping in those so-called biyumba, let's first have some medical reports on records. We see whether those bosses are also fine. Because we may end up judging our sisters that they don't want to work. But do we care about their bosses to confirm whether they're also fine? Otherwise, as of now, Halima needs a serious and immediately justice before things get worse. Again, let justice prevail to our sisters who are stranded in Saudi Arabia, in those so-called biyumba, because some Arabs, they look to be vampires and they seem to be vampires. Share this information to all concerned people, otherwise our sister, they're in trouble. Let also get some medical reports of their. Halima. معك تعال وش انت معك في كلام انا كلام حليمة انت ساكت خلاص. حليمة انا بابا انت محمد شكلها ما شبتني. حليمة بأي حق بروح أعلم أمي.
يمه شفت الخدامه؟ والله العظيم اني قلت لها حليمه ايش سويت؟ قالت دفت بوجهي كذا، شفتي؟ قالت روح خلاص بسلمها المكتب اللي انت. والله إيه؟ والله العظيم عاندتني اليوم. مش ممكن مش ممكن. انا وش وانا عمري 31 سنه مع اوكي انت تضربيني قلنا خلاص امي هذه تيجي تقول ميدي تقول كذا بشكلها. والله العظيم والله العظيم والله عندها مسويه. وبعدين قالت ميدي دفت راسي كذا زين يرضيك ولدك الوحيد وانا اللي دايما اعطيك كل شيء اعطيك عيوني واسهر كل ليل مغرب وكبس واخر شيء تخليني ها ربد عيبه وروح نامي. هي ما عاد كلمتي ايش اللي تسلميها. انا قلت لها اتكلمي خلاص. وش وانا طيب انا ماني دايما اطيع كلامي، ما حد يطيع كلامي انا في الحياه. ضرب بس كذا بس ردي علي. لا مشيت مع المسلمين كل سنه. وانا وش امشي مع غير المسلمين؟ امشي مع المسلمين انا اقسم بالله. وانا اغراضي خليها تنبعث. ولا خليها تنبعث. لا بطلها الزباله. ترى بقول الحين الاغراض كلها ودها زباله. لا تخرب الاغراض لا تخرب الاغراض. يا انا يا هيدي الخدامه كلهم بالترتيب. يا مسلم ماني برتب. خليني اطيع كلامي. يا مسلم ماني برتب ولا ادري خليها تطلع بالزباله. علشان تبغى يجي السلبي. تدري لك قبلها وش بسوي؟ خلاص علشان لو ما طلبتيني والله ما لا ما طلبتك. انا اقول لك علشان جلست والله العظيم لو ما تقدر عندي كم امشي علشان يمي. ولا عرفت كيف اتفاهم معه ولا عرفت اخذ نفسي واقرب بنتك. ها يعني ما اقدر